Mambia ya rero nigo omobaro omonene bw'aborokigwa abwo bakorete ekerasi gia ikomi na kabere, ekerasi gia isano na isato anene korwa ase ebunge ya Kitutu Chache South ime y'ecounty ya Kisii besokia ase okonyora chischolarship korwa ase eserekari enene erio ekonyora obomanyi bwe chikosi chi'amaboko. Gokwana ekero ekio omokonyi bw'omogambi oiteresi erukesheni korwa Chogo nigo aboria abaibori kwenana abana babo Rigosiirwa ase okwenyerera obomanyi bwe chikosi ao chi'obogundi. Morikito Tiboni Asanya norogochirwe ase enchera y'oboikeranu. Nechingaki eserekari enene egendererete gosegeta amasomo ye chiTVET gose Vocational Training Centres are gochia ase abasae ase okonyora obomanyi naboigo kwerika kobwatekana noboremeru gose ogokea kw'emeremo aiga ase ense ya Kenya. Ime y'ebunge ya Kitutu Chache South nigo omoroberio bw'okwerikia ochaka emambia ya rero ase abange baba bagwesokia ebigori bionsi eng'ana yarorekana gotwara esegeto ase abange. Jina yangu naitwa Benson Mwakima, nafanya kazi katika Ministry of Education, State Department for TVET, in charge of uh, marketing and recruitment for TVET institutions in the Coast region. But for now, we are in Kisii County. Tuko katika county ya Kisii, targeting the youths in Kisii County, people living in Kisii. Tunahakikisha tunawasensitize, tunawapatia information about the government mandate ambayo inataka kuempower all the youths in our villages in all the locations in the country. Kwana ekero ekio nigo omoassistant chief bwe sublocation ya Iteresi Chrysantus Musioma ateba ng'a okoibwaterania ne chikosi buna echi iga anene gochia ase ekegori egeke nigo keranene ribaga rigiya anene ri'ogweatanana nebikore bi'obosaria naboigo amariogo y'ogotindia. Kwa majina naitwa Chrysantus Musioma. Mimi ni area assistant wa Iteresi sub location, Jogoo location. So far kwa location yetu namba kubwa imejitokeza. Tumeweza kupokea vijana zaidi ya 300 ambao wanaendelea na usajili kwamba ili waweze kujisaidia ili wapate manufaa ya kesho katika hizi courses ambazo serikali inaofa. Kuna vijana wengi ambao wanahitaji huu msaada, na sababu kama sisi katika location yetu, sisi ni watu ambao tuko location yetu iko katika town. We are in a cosmopolitan town ambapo town yetu ina grow, inakuwa kubwa, so unapata kwamba hata majengo ama ufundi mingi inaendelea katika hii town yetu. Ensemo yende chikosi echi iga nigo chirabakonye abange ase okwerika emeremo. But these vijana tunataka tuwe na vijana ambao wako na skills because vijana wakiwa na skills we believe that these youths are empowered they can be able to take opportunity of the various employment opportunities that are there and these are the same people that we are looking forward to they start their own ventures with the skills that they have thereby in future looking at a situation that hao vijana wenye wameanzisha labda companies businesses hao ndo watakuja watusaidie baadaye ku create employment opportunity for the other people. Gati y'aborokigwa abwo besokia ase okonyora amaigerio aya iga nigo bagokera omoroberi oyo na goakera eserekari mbuya mono ase ogokora omokia bw'ogoikia. Most of us when we do form 4 because of our backgrounds back from home we know that when you finish form 4 it's a 50-50 going to college or university but now the government has given us a hand. Asante sana kwa serikali kwa kutuletea hizi courses kaa sisi vijana. Mi kama mi mwenyewe kwa binafsi nimechagua kozi ya mechanical engineering, hiyo yenye nitaenda kuichukulia serious. When you are given a chance to do something, do it to your best. And me, for me, I specifically chose beauty because that's the dream I had since I was a kid. I'd like to be making women, even men, to look more handsome and ladies to be more beautiful. So as I'm given this opportunity, I'll make sure that I've done my best. Korwa iga ase esukuru y'oboroso ya Nyankongo, eyio egotoka ebunge ya Kitutu Chache South ime ekaunti ya Kisii, ere nigo nkorokwa Dipon Asanya.